APHLC asong keklem kedam kimi ajoine patumi Chiti niphai sirkep arni kangsam porphai phora chitim apor malom Auto Truck Water Supply Committee atum APHLC along sai do-an cherapdunpo. Patumi arni kangsam porphai phora chitim apor malom APHLC ameipu J.I. Kathar ahem along Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum damsi APHLC along sai keklem kacherapdunji aphan APHLC ameipu J.I. Kathar aphan kachetong dam. Bangso along Auto Truck Water Supply Committee Diphu atum kedam athipi lake non malom kahuri sai kedamtang Chiti niphai phli arni mate 4th September 2021 arni Karbi Anglong arlo ok chumprang ason son throk KPLT, UPLA, KLNLF, PDC atum Central Government lapen Assam Government angbong lamdon kachetokdun clause 2.3 ke chokchepik. Inglong akhei aphan kanahok thepikji pu theklong pen APHLC atum keklem bom mate kekham kebom along dam pen Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum APHLC aparty along sai do-an kacherapdunji aphan kachingvai mate kachingki chethan dam. Ahok, labangso clause 2.3 ke APHLC, JACAS, ASDC, KSA, Samson Teron aro KSA Jameson aro anparta Congress lapen kaprek kaprek Karbi arat atum chedondun thekthe pu pen chesong bomlo. Lapusonsi pini Auto Truck Water Supply Committee atum sitame chekroidun thekthe pu pen kekham kedun thipji aphan APHLC asong atum along cherap chetodun pen jakong kepidun thuji aphan bor-ipon pusi Diphu ATWSC ameipu lapen kongchunbang ningjepon. Labangso committee atum kadokave pen bang kre-isi atum APHLC along damlo. Lapen kevangve pen pen bang phokep bak dolang pusi dihin rimbang pen pherangke athengno ningjepon. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Ameipu along chetong kevang ke nelitum Karbi Anglong suluk sodak ho la September 4 arni bang song throk atum accord chesign, peace accord chesign aso ahut pen kedang lok lo, non atum chesong bom, chesong bom lo, atum ta APHLC asong keklem mesen pusi mathadunlo. Lapen nelitum muridak sar along chetong abang ke sar atum la APHLC atum keklem kedam along kemesen ajoksi nelitum ta nungve auto truck water supply committee atum an itum vangsi itum ta nangcherap chetodun te tangka sikai sisi chirung pen dak nangkipidun lang titum peklem kedamji aphan pusi. Itum ke amuk asong pensi kevang, amuk asong pensi kevang pu labang kali. Karbi atum reng nangji, mo non iphrang along non kali, mo iphrang along ta kedo kedam kemesen nangji, lapen kedo longphun kedam longphun nangji, labang keche aso atum nangkebel longrop pavedet nangji, laso aphan so keklem along ining kedokdun, ining kangsam ajoine si nungve nelitum la auto truck water supply atum an, committee atum an nungve dak kevang lalo. Lasi abisi bisi akaprek kaprek alam nelitum kevang kali, lahai akam alam aphansi nelitum nungve ke kevang chot la. Nani political tong hajat tong ho, pu lahai pen nelitum ke lapu arong, pu arong pen, pu arong pen pule nelitum dak kevang kali la nungve ke. Kachito lahai apot kechokche do, lasi laso akam paklemji keklem sar atum aphan ansose aphrang kepadamji kepaklem lan keklem ingtonte ji aphansi nelitum ke nungve dak kevang lasi nangchetong. Ko la pamesenji Karbi Anglong arat do-an aphan, ko tribal atum ko kosonsi methang methang ajakong kechiklem nangji, kedam nangji, lahai alam, lahai si sar atum along kachinidakji aphan nangkachetong, lapen rong asar, akolitum rong asar, Sorkari gaonbura, gaonbura lahai atum kechiklem dam, kechidam nangji ani aron atang, lahai ta, ilitum ke dai aron et pulote, neli kemathadun pulote, aron et pulote, Karbi Anglong ke la itum Sixth Schedule area along abangke neli mathadun ateng abangke rong along chonghu chonghi do, pine meklangno do, nolangno do, ason kaprek kaprek do pu seta direct ke police case pipedet si keme ma pu lata sar atum aphan lahai ta an ron atang nangpathan nang mo la ta sonsi pu. Pini chonghu dokok pulote gaonbura pa bisal det lapen det atum rong asar, sorkari gaonbura, gaonbura lahai atum kechiklem dam, kechidam nangji ani aron atang lahai ta. Nelitum ke dai aron-et pulote neli kechimat, kemathadun pulote aron-et pulote Karbi Anglong ke latum Sixth Schedule area along abangke neli mathadun ateng abangke rong along chonghu chonghi do, pini meklangno do, nolangno do, ason kaprek kaprek do pusita direct ke police case pipedet si keme ma pu la ta sar atum aphan lahai ta an ron atang nangpathan nang mo la ta sonsi pu. Pini chonghu dokok pulote gaonbura pa bisal det lapen det te sorkari gaonbura pa bisal det lapen det le police tong hon nani asi kaprek kaprek along dam asonte pu ya ta isi abang choningri dunthu nelitum ahin pen ta la lang auto truck chevek atum abang ta. Lo, pu president kai tame ningje lo. Lasi non nelitum ningje abangke lalo. Itum sa, mate di APHLC. Prime same itum media along dia tame itum theklonglo. Mesen, itum mesen, than than mesen. Nelitum dan sam si itum dak vanglo, nangve tong. Lapen non itum sikoi abangke la MoS chetok la 2.3 along cholamde, aron ta cholamde, laso apot si itum dak vanglo. Lapen itum dak kevang athe mane, ansi itum sitame support dun, lapen ke ansi aphrang thi ason itum dak vang anchot. Ni pen abangke Karbi kesung thektiklo pu abangke nanglitum chechini noi. Nelitum sitame lasonthot kachinisi pini sar atum akengri kevanglo. Lasi hala kedam damtang MoS along, song throk, so sign along 2.3 alongsi ilitum klangdaklo kechok kechokche pu alam abangke. Lasi halaso along nanglitum kadokave ingjir, kadokave lapulo inglong arat, thoi arat, la Karbi arat, tribal arat kedo-an ke matha parsik noi pini pen nangpara ke. Lasi itum jongsi haladak ke implement lo pulo tangte itum an van ke bang aso nangkethilo pusi neli klardak vaidak pen media along nangpachinidaklo don atum. Bang kre-isi, bang krehini do. Bang krehini. Oh, bang krehini do. Total members ke Total members ke nelitum Karbi det ke Karbi det pulo tangte dak chetonglaplo, 50 above. Bang phokep sose amuluk do. Lang chevek atum. Sita hala Bongo Sena atum pen kadokave ilitum khei pen pachingrap rap pet pulo tangte dak ke 70 plus amuluk do. Sitame hala atum aphan bat laplo, ingthan pon laplo, amatsi nelitum desi non sar angno paklang. আজি ইয়াত ডিফু চহৰৰ ভিতৰত auto truck water supply কমিটিসকলে আমাৰ ওচৰত আহিছে। আমাৰ APHLCক যোগ কৰা বুলি নহয়, ইয়াত জইন কৰা বুলি নহয়, কিন্তু তেওঁলোকে আমাৰ কৰ্তব্যবোৰ দেখি, ভাল বুলি দেখি আমাক সহায় কৰিবলৈ আহিছে। অলপমান হ'লেও আমাক ধন হিচাপে 5000 দিছে আৰু যিমান আমাৰ এক্টিভিটিজ কৰা হ'ব, প্ৰগ্ৰাম, তেওঁলোকে আমাৰ লগত যোগ দিব বুলি কৈছে আৰু আগৰ পৰাও যোগ দি আছে। আৰু এখেতসকলে অনুৰোধ জনাইছে গোটেই কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাওত ট্ৰাইবেলসকলক যে একতা হৈ পেলাই এই ট্ৰাইবেলসকলক প্ৰটেকশ্যন, ৰক্ষা কৰিবলৈ যি কাম কৰিব, সেইটো সহায় কৰিব লাগে বুলি তেওঁলোকে কৈছে। এতিয়া MoS যিটো চহী কৰিছিল 4 তাৰিখ ছেপ্টেম্বৰত, 2.3 যিটো 2.3 আৰু 2.9, স্পেচিয়েলি বেয়াকৈ চহী কৰাটো, 2.3 মতে ছিক্স শ্বিডিউলটো ভাঙি দিছে, আমাৰ প্ৰটেকশ্যনটো, ট্ৰাইবেলসকলৰ প্ৰটেকশ্যনটো নাইকিয়া কৰি দিছে। 10টা সমষ্টিটোকে নন ট্ৰাইবেলসকলক দিব লাগে বুলি কৈছে। সেইটো কোনোপধ্যেই আমাৰ এই auto truck water supply কমিটিও নামানে আৰু আমিও নামানো। আৰু সকলো ট্ৰাইবেল যিমান আছে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, আমি সেইটো নামানো। সেইটো কথা এখেতসকলে প্ৰকাশ কৰিবলৈ কাৰণে আমাৰ ওচৰত আহিছে। এখেতসকলে আমাৰ পাৰ্টিক যোগ দিয়া বুলি নহয়, কিন্তু কামত এখেতসকলে কামটো ভাল দেখি সহযোগিতা কৰিছে, সেইটোৱে কথা।